Vamos a ir de pesca en embarcación aquí con el negrito. Con el negrito green. A ver qué onda, amigo. Apenas vamos a empezar la palomilla a ir a la rampa a bajar las embarcaciones para la pesca. Pues estamos esperando doradito, dorado, y pues fue lo que venimos por dorado. Sí, también ahí también podemos echar, pero están echando puras mentiras aquí. y aparte hay ocupador. Te digo la raza. No, distraído. Mi cuñado es bien distraído. La raza anda echando puras mentiras aquí, pero está bien, está bien. Buena vibra, buena pesca. Eso, algunas palabras. Eso. Vamos por una tuna. ¡Ah, huevo! Está sacando poco a poquito. Que salga la camada. Mínimo, güey, para ir cebando, güey. No, porque este no va a ser. Viene robado, mira. Viene robadito. Ah, no, viene enredado. Viene enredadito. Vamos a Barriletón, está bien. Mira, robado. Está bueno, Robado. Para cebar, está toda madre. Ah, mira. Vientos. Salió la carnada. Salió la Está malísimo. carnada. Está robado, pero vale. Ah, sí, sí, vale. Claro que vale. Oye, me voy a ir tomando para abajo. Sí. Es todo. Barriletón. Vamos, por favor. Doradito. Eso. Dorado. Vamos a ver si sale así. Déjalo, güey. Déjalo. Ya. Déjalo. Como le vimos, como le vimos. Llévalo, mira. Va para abajo. Otro barrilete. Otro barrilete. Dorado. Es que está muy delgada, viejo. El empate. Está sometido. Está sometido, güey. Es que se enredó la cola, güey. Guacha. Judas, ¿no? Como el Martín. Como Judas. Mira, estaba enredado, güey. Tiene pedo. ¡Ah! Ahí está. Las papayas aquí de sangre. Otro para el agua. Ahora nos vamos a mover a otro punto porque aquí hay mucho barrilete y poco dorado, que es por lo que venimos.
Dale, dale, no le... Uy. Venga. Parece que mi compadre trae un bull. Vamos a ver si es cierto. Ah, no, sí, no mames, está grande, güey. Oye, traes ahí, ¿qué pedo con esa sardinita que viene ahí enredada? Se encuentra los ojos. Se puede entrar entre los ojos. ¿Sí puedes o no puedes? Más o menos, más o menos. Más o menos. Ya te veo cansado, güey. Ya te veo cansado, No, compadre. pues aquí trae barriles. Una más. Gancho, gancho, gancho. Aquí está abajo. Sí. Cánsalo bien, compadre. Cánsalo bien. Enganchado ya está, güey. Sí. Ya no se va a ir, güey. Ya no se va. No, ya no se va. Esperemos que no pegue otra corrida, ¿eh? Sí. No, tú dale, güey, no hay prisa. Ahí chévere. Se pille, si te sigue pegando De petito, velo jalando para darle el rechazo, güey. a ver quién escucha por ahí, quién escucha por ahí. Sí, mejor saque esta madre, güey, para... ¿Qué onda? ¿Ya te carnal, güey? Tú sácalo, loco. Ya está cansando. Póntela en el ombligo, compadre. Puta, ya está. Una yarda. Ahí va. Ponle la piola. Oye, no pido nada, pues. Iba a hacer un tiro para acá y me salió un Ya mal. está, mira, ahí viene, ahí viene. ¿Está grabando? Sí, Ah, sí. güey, porque unos dos cantan. Ahora, entonces voy a hacer que tú hagas eso. Ahí viene negrito. Ahí viene, ahí viene. Ahí va, pelón. Póngase para acá. Para allá, para allá. Dale. Ahí está, pelón. Dale, pasa el brazo. Va, Martín, tranquilón. Abusado, compadre, abusado. Que me chingue la caña, güey. Ya mero, ya mero. Ahí está, ya. Ya mero, compadre. Es de resistencia, Ahí viene. Es de resistencia. Ya viene No, cansado, retíralo, ya viene no, cansado. retíralo. I don't practice Santeria. I ain't got no crystal ball. I had $1 million, but I'd spend it all if I could find that honey in that Sancho that she's buying. Raza, para los que no conocen aquí es Bahía de los Sueños o Bahía de los Muertos, lo conocían antes. Andamos con el Capitán Negro, Green, acá atrás. Estamos teniendo un buen día de pesca. Aquí anda aprendiendo el compa Alejandro. Parece barrilete, ¿no, Alejandro? Sí. Y acá está el compadre ¿Fue barrilete? Peña. Allá va ahí doblete de aquel lado, miren. Cafecito. ¿Tienen una otra sardina, Martina? Me van a dar otro ahí. Vamos a agarrar la sardinita. Vamos a cebar poquito. Vamos a ver si por ahí se ceba otro. ¿Qué onda, compadre? ¿Cómo lo siente? ¿Quieren cachi release o cachi filet? No, está ligerito. Ese va a ser catch. Esta es hembra, ¿no? Ese es catch and release, güey. Esta la liberamos, Está chiquitita. También hay que grabar las vibraciones, ¿no? ¡Ay, güey! ¿Te jaló bien? Ah, barrilete, güey. ¿Ah? Eso va a ser pesca y libérame. Andamos respetando las tallas, ¿no, negro? Para que crezcan los lavaditos. Este lo sacó el compadre Peña. Ahí anda. Escondido porque... Cuando pese 12 kilos te voy a ¡Vámonos, vámonos! Eso.
Dale, compadre. No, es que Buena por el pez que libera, trae, compadre. sí, claro, como debe ser. Sí, es carnal. desde semana. Hay que dejarlos que crezcan. Fíjale el día. Tiro, no. Vamos a grabar la cara de sufrimiento aquí. Me quieren cansar, güey, antes de que saque el otro dorado, güey. Aparte de estar a mí, güey. Es que es que la onda es que es el tercero. Después del tercero viene el dorado grande, güey. Así es. Huevo. Ahí se muestra la resistencia ya. Ya después de este sigue el doradón. O sea, ya con esto, espérame. Ya con esto avanzaste un nivel, cuñado. Ya después de este ya sigue el doradón. Adentro. Mira cómo se agarran. ¿Viste? Con la mano. ¿Viste cómo se agarran, güey? De ahí exactamente. Así es, de puro centro. Así Puro como. centro, güey. Sí. Tú le calculaste y le pegaste el jalón, va. Para que no haya factor de error. Doblete. Sí, sí. ¿Buena la mancha aquí? Buena. Buena la mancha. Ey, uno que se pase para acá. Ahí voy. Pásese. Vamos a tomar. Doblete. ¿Son chicos? Están brincando bien, Déjalo grabo mejor, güey. Lo vamos a grabar, güey. Pásame el gancho, Martín. ¿Dónde está? Está bueno, güey. Está bueno, Vamos para adentro, Tírale canal, Eso está bueno. Espérame. Vete para atrás. Anda, güey, anda, chile. Miente tu pinche lengua. ¡Ese Dani! Cabrón, si te busco no te va a encontrar. Nos lo vamos a tener que quedar negro, viene el soleado del ojo. Mira. Whenever I'm alone with you, you make me feel like Sí, ahí está. Lo voy a grabar la saltada. ¿Tú no eres un paro? Yo te la grabo, güey. Ya voy a hacer el paro ahí para. Es que libera. Estamos respetando las tallas y la cantidad, ¿no? Pero mira, está chulo, güey. Ya llevamos 32, ya es justo innecesario. Sí, seguramente. Vámonos para el agua. Eso no pisa. Ahí. Para el agua. Ahí está. Ahí está. Vámonos. Sí. Que agarro oxígeno nomás. Ahí está. Clavado, güey. Por liberar. Oye, ¿cómo brinca, Ya te vio, güey. No. Ya, ahorita te lo vamos a liberar, papá, no te imputes.
Sale, sale, sale. Échalo para arriba. Échalo, saca con la. Dame. ¿Te quieres subir solo, güey? Ahí está. Ahí está. Eso, eso, eso. Va para el agua, compadre. Vamos a liberar, vamos a liberar. Pesca y libera, vámonos. Eso, compadre. Pesca y libera. Eso. Oye, ese es. La última nos vamos. No, cuñado, no, mucha técnica, tú, mucha tecnología, vale. Los güeyes con flores que lo dejaron andaba de caliente por ahí. ¿Qué, compadre? Anda, vale. Están ocupados, güey. No, eso está cabrón. ¿Cómo están haciendo sus? Eso tiene que ser muy discreto. Oye, ese es otro, ¿no? Está otro. Ahí está bueno, güey. Sal Martín, sal Martín. Ya le pasó tiempo. Tercia de Reyes. Allá también andan, ¿eh? Allá donde Tú preocúpate por el tuyo, compadre. lo estoy viendo ahorita. Tú preocúpate por el tuyo. Ah, está bonito, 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 bonito. Pásamela, pásamela. Aguanta. ¿Qué? El plástico, güey. Plástico, ¿cuál plástico? Sal Martín. Pásalo. Ahí está. Oye, me salen unos palos, ahorita lo verán. Sácalo, cuñado, sácalo, tranquilón, tranquilón. No, pues ya la grabo, güey. Cuñado, preocúpate por sacarlo, que no te vaya, ese es el bueno. No, 20 kilos. De acá. Sí, vale, borracha. Cabrón, tú rías. Sí, pues. Mira, negro. Es que se van a ¿Lo sacamos ese o lo echamos? No, para arriba. ¿Lo echamos? ¿No pasamos para allá? Se lo pasamos para allá. Cantar como pedernal. Ahí está. Eso, cuñado. Tú nomás dale crúzate, crúzate. Si va para el otro lado, crúzate. Dale piola, güey. Ahí está. Está bueno. Está bien. Va. ¿Qué hubo? ¿Qué hubo? Aguántala. No hay prisa, pinche cuñado, es de resistencia. Aguántala un poquito. Eso. Que chille el carrete. No te reto, Que no toque la panga, cuñado, la línea. Que no toque la panga para que no reviente, güey. Es un macho, Le doy la cabeza, es un macho. Es un macho, güey. ¡A huevo! ¡Qué perro, güey! Verga, está bonito, güey. Vámonos. Dale un beso a la verga. Dale un beso, compadre. Dale un beso, güey. Perro, güey. Perrón, güey. Eso, güey. De aquí voy a sacar la Yo voy foto. a subir la foto también, güey. Verga. A huevo. 1, 2, 3, ignition! ¿Qué onda, compadre? Estuvo pesado. Y luego, Es mi primer bull. ¿Y el más deseado. El más deseado ¿Y el- desde el que me siempre? inicié en esto de la pesca de no. lancha, ¿eh? el eslogan.
buena vibra y buena pesca. Y sí se puede, ¿eh? Puro Kingfisher. Y sí se puede. Mire. A huevo. ¡A huevo! Buen ojo, capitán. Buen ojo. ¡Vámonos! Buena pesca. Sí, compa, llegamos a tierra. Muy buena pesca tuvimos. Ya vieron el video. Muchas gracias por verlo. Aquí nos vamos a despedir. Aquí despedimos este video de hoy. ¿Estamos? ¿26? A 26, sábado 26 de agosto. Sábado 26 de agosto de 2023. Y ahí está. Vámonos.